Diyos marahay na hapon po sa inyong mga tugang. Maluhod po ang gabos sa pagpamibi kan orasyo imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumokan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw, kan bilog na kinaaban. Inaako mi ni nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan.
Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob. An sa imong kabutan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean mina. An padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini naglalawigan tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamumuton na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan, ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan po, ikaapat na Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat, asin ang Domingo kan marahay na pastor. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dulot ni Cel Santillan for passing the physician licensure exam of Ray Anthony. Dulot ni Engineer and Mrs. Alan M. Goyena for good health. Dulot ni Nympha Baluyot. Fast recovery of David Stewart. Dulot ni Elizabeth Bitangcourt for Justin's 18th birthday. Dulot ni Cynthia. For blessings. Dulot ni Genevieve Randy Mangampo. Asin pasasalamat. Dulot ni Aida Jacob and family. Mga espesyal na intensyon. To pass the Electrical Engineering Board exam of Mark Paul Tangonan, dulot ni Janice M. Tangonan. To pass the Civil Service exam this May 2024, dulot ni Janice M. Tangonan. Sarong special intention, dulot kan sarong anonymous. For May, Emeline, Erica, and Ellie, to pass the Civil Engineering Licensure exam, dulot ni Eman Banania. Sarong special intention, dulot kan sarong anonymous. As in for healing of Daryl, dulot kan sarong anonymous. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Rodolfo, asin Porteria, dulot ni Nervi M. Mapula. Sa kalag ni Maria Shelo, dulot ni Josh Lagman. Sa kalag ni Carlo Vicente, dulot ni Mara Cristia de Lorcasa, asin sa kalag ni Roger Sr., asin All Souls, dulot ni Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Dakulang biyayang Panginoon.
Sa ngaran kanama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. An pagkamuot kan Dios Ama, an biyaya ni Kristong kagurangnan, an balaog kan Espiritu Santo mapa sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Ako untan sa tuyang mga kasalan, tanganing magikitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
O Diyos na makakamhan, daraha kami sa pakisumaro sa mga langit no nakaugmahan, tanganing an mapakumbabang ariponpon makaabot duman, kung sain an puso anon na pastor, enot ng naggikan. Huli ki Hesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, kaibamong nabubuhay asin naghahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Liturhiya Kantataramon. Ipinapasabot ni Pedro sa mga tawo na yaon sa templo na an pagkarahay kan pilay, bako dahil sa saindang kapangyarihan, kundi hali ini sa kapangyarihan kan ngaran ni Jesus na kagurangnan, an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Dangan si Pedro, pano kan Espiritu Santo nagsabi sa inda, mga namamayo kan banwaan asin mga gurang, kung kami sinisiyasat ngunyan, manungod sa marahay na gibo sa sarong tawong maluya, kung paano ini naligtas, maaraman nindo gabos, asin kambilog na banwaan ni Israel, na sa ngaran ni Hesu Kristo na Nazareno, na sa indong ipinako sa krus, na binangon kan Diyos hali sa mga gadan. Sa ngaran niya, ang tawong ini nakatindog sa atubang nindo, marahay. Siyang gayo ang gapong isinikwal nindo, na mga paratugdok, naging sarigan, asin mayo kiisay man ang kaligtasan. Tamayong ibangaran sa sirong kan langit na itinao sa mga tao na kaipuhan para kita makaligtas. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An gapo na inabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sarigan na gapo. Anga po na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sarigan na gapo. Alleluia! Magpasalamat sa kagurangnan, tas siya marahay. Sagkod pa man an sa iyang pagkaherak. Anga po na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sarigan na gapo. Marahay pang magpaili sa kagurangnan, kisa magtiwala sa tawo. Marahay pang magpaili sa kagurangnan, kisa magtiwala sa mga Ginoo. Anga po na hinabuan kan mga paratugdok, iyo alugod ang naging sarigan na gapo. Nagpapasalamat ako ta sinimbag mo asin ika anagi kong kaligtasan. Ang gapo na isinikwal kan mga paratugdok, naging pamayo kan sarigan na gapo. Huli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata. Anga po na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sarigan na gapo. Bendisyon sa minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Bendisyonan kamo sa harong kang kagurangnan. Anga po na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sarigan na gapo. Diyos ko, ika, pinapasalamatan ta ka. Diyos ko, pinapaurog ko ika. Anga po na hinabuan kan mga paratugdok, ihilugod ang naging sarigan na gapo. Magpasalamat sa kagurangnan, tas siya marahay. Sagkod pa man ang sa iyang pagkaherak. Anga po na hinabuan kan mga paratugdok, ihilugod ang naging sarigan na gapo. Dahil sa merito ni Jesus sa krus, asin pagkabuhay liwat, kita gabos naging mga aki kan Diyos. Bilang mga aki kan Diyos, inaapudan kita na hingwahon, na maging kabaing sa Diyos, sa paagi kan buhay na banal, asin pano nin pagkamuot. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Juan. Mga namumutan, hilnga kung anong pagkamuot, ani tinao sa to kan Ama. Na pag-apodon kitang mga aki kan Diyos, asin iyo iyan kita. Huli kaini, dai kita mamimidbidan kan kinaban.
Hulita dai siya midbid. Mga namumutan, ngunyan mga aki kita kan Diyos, asin dai pa ipinahiling kung magiging ano kita. Aram ta na kun siya magpahiling, magigi kitang arog sa iya. Huli ta mahihiling ta siya sa persona niyang gayo. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan maray na bareta, susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus, ako ang maray na pastor. Ang maray na pastor, dinudulot niya ang sadiri para sa mga karnero. Alagad ang parapatandan, ang bakuman na pastor, na bakuman na sadiri ang mga karnero, natatanaw ang lobo na nag-aabot, binabayaan niya ang mga karnero, asin minadulag. Kaya tinatabag sinda kan mga lobo asin winawarak. Hulita parapatandan siya asin mayo nin pagmakulog sa mga karnero. Ako ang maray na pastor, midbid ko ang sakuya, asin midbid ako kan sakuya. Siring na midbid ako kan ama. Midbid ko man ang ama, asin ang buhay ko, tinataya ko para sa mga karnero. Igwa ako nin ibang karnero na bakong taga looban na ini. Sindaman kaipuhan ang tabayanan ko. Dadangugunin daan sa kong tingog asin magkakaigwa nin sarong ariponpon, sarong pastor. Iyo ini kun taano ta namumutan ako kanama. Huli ta itinataya ko ang sakong buhay, tanganing makamtan liwat. Mayo nin makakaagaw kainis ako. Ako sa diri ko ining itinataya. Igwa akong kapangyarihan na itaya ini. Asin otoridad na bawion. Ini antugon na inako ko sa sakong ama. Ang maray na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Diyos marahin na hapon giraray sa Indogabos mga tugang. An ikaapat pong Domingo kan Easter, pinagsiselebrar ta po ang piyesta kan marahay na pastor. Kaya ang fourth Sunday of Easter, inaapod po na Good Shepherd Sunday. Mga tugang, sa paagi po kan selebrasyon na ini, tinutukdoan kita ni Kristo manunungod sa konsepto kan good leadership. Asin itinaya niyan sa diri niya sa sato bilang perpektong example or imahen kan inaapod na good leadership. Ginamit niya po ang magayuno na imahen kan sarong maray na pastor. Tanganing ipasabot sa sato kung ano ambot sabihon kan totoong leadership. Susog sa description kang binasa tang Ebanghelyo, ang maray na pastor nagpapasabsab, nag-aasikaso kan sa iyang mga karnero. Ang sarong marahay na pastor, hinahanap niya ang sa iyang mga karnerong nawawara. Ang marahay na pastor, midbid niya ang mga karnero, siring man midbid siya kan mga karnero niya. Ang sarong marahay na pastor, kung kinakaipuhan,
handa na magdulot kan sa diri sagkod sa kagadanan para sa iyang mga karnero. Mga tugang, magayon po pag-isipon asin dapat na magpasalamat kita na ang satuyang kagurangnan marahay na pastor palan. Asin inisarong bagay na dapat ipag-ugmata, ninulit tagabos kita kabilang sa komunidad na inaapod na banwaan ng Diyos. Asin si Kristo iyon sa tuyang marahay na pastor. Sa madaling sabi, sarong magayono na pagirumdum sa sato, na kita yaon sa irarom kan pangataman, kan maray na pastor na si Kristo. Mga tugang, ang pangataman na ini ni Kristo, dahil sa na ipinahiling, asin ipinamati kan enot na panahon. Alagad sagkod po ngunyan, padagos niyang inaataman kita sa tabang kan mga human shepherds na itinalaga niya sa saiyang banwaan. Sisay po ining mga human shepherds na naging kasalihid ni Kristo, ang Santo Papa, ang mga obispo, ang sa indo mga kapadean, asin ang gabos na mga tao na yaon sa relihiyosong pagkabuhay. Isabay ta na digdi, ang satuyang mga lideres sa gobyerno, siring man ang mga magurang sa laog ni narong o sa lambang pamilya. Ninulita yun ang sarong Kristiyanong pangapudan sa satuya gabos, na magikitang good shepherds sa mga tawong nasa sangkubanta. Ang mga magurang dapat maging good shepherds sa saindong mga aki. Siring man ang satuyang mga public servants or public leaders, maging good shepherds sa saindang mga konstituente. Mga tugang, magayon ining pagirumdom sa satuya gabos, na lugod ipamibita sa mahal na Diyos na padago siya magpadara nin mga marahay na pastor sa tahaw kan sa tuyang banwaan. Makamundo po pag-isipon na sa panahon ngunyan, nagpaparadiit na ang mga human shepherd sa kinaban. Apwera kan mga inaapuntang leaders na dahi na talaga nagiging marahay asin totoong leader sa tahaw ta. Yaon din po kaya ang realidad na nagpaparadiit na po ang bukasyon sa pagpadi sa panahon tangunyan. Saro po ining very alarming na realidad. Dakulaon po ang decline ngunyan kan bilang kan mga young people na namumuya na magpadi o maglaog sa buhay relihiyoso. Nagpaparadiit na sana po ang mga padi, siring man nagpaparadiit na naglalaog sa seminaryo na muya magpadi. Mga tugang, nagkapira po ang mga rason kung natata sa panahon tangunyan, di ito na sanaan bukasyon. Pero sa sakuyang personal na paghiling, ang saro sa pinakadakulang rason, iyo ang culture of materialism sa panahon tangunyan. Kadaklan kaya sa mga aki o sa mga young people, nagmamaawot na magkaigwanin high-paying jobs pag nakatapos pag-eskwela. Siring man yaon ang pagmaawot na mag-enjoy kan material comfort and luxury sa buhay. Asin sa paghiling kan kadaklan, dahil ko yan makukuha sa buhay relihiyoso. Kaya ganib ako ng attractive talaga ang priesthood o ang religious life sa mga young people sa panahon tangunyan. Iyo ini mga tugang ansaro sa medyo challenging na sitwasyon yato. Ninulita, saro po ining very alarming na talagang realidad sa ngunyan. Kana ko po seminarista pa sana, nag-eskwela man ako dyan sa seminaryuta dyan sa Sipi. During our time, narurumdum ako kan enot, ini si Father Neil ka eskwela ko yan. Kan kami yaon dyan, ang population kito kan seminaryo, mga 140 plus kaming seminarista. From first year to fourth year, mga 140 plus na seminarista. Ngunyan, anyaon dyan, gari 17 na sana. So, nahiling po nindo ang pagkakaiba. Kan panahon, dakulon, attracted sa priesthood, pero ngunyan, di ito na sana
ang namumuya na magpadi o magmadre o maglaog sa buhay relihiyoso. Kaya iyo po ini gayon ang magayon na imbitasyon sa sato kan Domingo pong ini. Tamang-tama po ining ikaapat na Domingo kan pagkabuhay liwat, apisar na pigaapod po ining Good Shepherd Sunday, pigaapod man po ining special Sunday for vocation, na kung saan nagdudulot ang simbahan ng espesyal na pamibi para sa bukasyon sa pagpapadi. Mga tugang, duwang bagay na makakatabang kita, tanganing magdakul girari ang bukasyon sa tahaw kan sa tuyang komunidad. An enot, nalugod, lalo-lalo ng mga magurang, maipasabot sa mga kaakian, ang kahalagahan kan priesthood, ang kahalagahan kan pagiging padi o iyan na pagiging relihiyoso. Nanugod masabutan ini kan sa tuyang mga kaakian sa ngunyan, kung gurano ka-importante ang mga padi, ang mga obispo, ang mga relihiyoso sa tahaw ta. Sayang po kan mga magayono na balaog na itinaok ang Diyos sa kinaban, lalo-lalo ng mga sakramento, kung saan ang pag-abot din panahon dain ng padi na maselebrar ka ini. Gari baga iyan, ano pa nga po, gari iyan magayon na kotse. Sayang kan magayon na kotse, na mayo man ni nagda-drive kan kotse. Siring man kan simbahan na tinugdas kan Diyos sa kinaban. Sarong dakulao na balaog, siring man ang mga sakramento, lalong-lalo na ang sakramento kan Santa Misa. Kung mayo ng mga padi, sisip ang masilibrar kan mga sakramentong ini, mawawara sa to ini mga magayuno na opportunity na kung saan naaako taan Diyos sa paagi kan mga sakramento kan simbahan. Kaya lugod maging katabang mi kamo sa pagkampanya sa mga young people ta, kung gurano kahalaga, kaimportante, ang pangapudan o ang bukasyon sa pagpapadi. Isiring man, ani kaduwang paagi, tanganing makapagkampanya kitang epektibo, na ang mga magayon na kalidad kan maray na pastor, na iiling man sa buhay ta, sa buhay ming mga padi, siring man sa buhay kan mga magurang, na kung saan mahiling kan mga aki, o kan mga tao sa modernong panahon, ang kagayunan asin ang kabanalan kan buhay, kan sa tuyang kagurangnan, sa paagi kan mga human shepherds niya. So dakulaon ining challenge para sa samo na mga padi. Nalugod magi kaming tunay na mga witnesses sa tahaw kan mga komunidad. Nalugod ining kabanalan kan buhay, mailing talaga sa buhay mi. Ninulita ang kabanalan baka kan buhay, iyon ang pinakadakulang inspirasyon sa tao. Mas dakula pa kisa pagtaram, mas dakula pa kisa anong paagi ng pagkumbinsir, ang estilo kan buhay, ang kalidad kan buhay, sarong makusugo na mensahe para sa kinabanyato. Namumutag ko mga tugang, ang satuyang selebrasyon sa ngunyan, lugod, magiman ining agyat sa satuya gabos, na minsan nga ni, bako na dakol ang attracted sa pagpapadi o sa buhay relihiyoso, pero out pa man lugod, dahil nawawaraan sa tuyang appreciation sa mga buhay na Diyos nun. Ninulita, dakulon din ang mga Katoliko sa ngunyan, na bako ng arog kan dati, dit na sana nagsisirimba, dit na sana nakaka-apresyar kan mga bagay na Diyos nun, ninulita, nabubutong masyado ang sa tuyang isip kan mga bagay na material. Narurumduman ko po, kan ako nakadistino pa sa Bakakay, nagpiesta duman sa sarong barangay sa isla kan San Miguel. After kan misa, kaulay ko sa kapitan, sabi sa kuya kan kapitan, taan patron San Miguel de Arcangel, kay itong isla. Sabi kan kapitan sa ko, ano ba talaga, Father, ang apelyido ni San Miguel?
di medyo napatangad ako sa kisamita. Gani niya ako dahil man ang binanggit sa banal na kasuratan na may apelyido si San Miguel. Nata niya ako, Kap, anong ara mong apelyido ni San Miguel? Duwa kaya ngaya, Father, ang nasasabata kong apelyido? Kaya gusto takang haputong kung ano ang totoo. San Miguel Arcangel? Arcangel ba talaga ang apelyido niya? Or San Miguel Brewery? Ano niya totoo sa duwa? Yan sa nasabi ko. An pariyo niya ko an bakong apelyido, iyan niya kong Arcangel, bako niya man apelyido, kundi iyo iyan an persona ni San Miguel, saro siyang anghel. Ang brewery niya ko, negosyo yan, araw kan paborito mo, pigiino mo. Mga tugang, makamundo pag-isipon, na nakulon ang mga Kristiyano sa ngunyan, o mga Katoliko, that were Christianized but not evangelized. Nakulon ang mga Katoliko na nagdarakula sa simbahan, nakulang talaga ang pakasabot, manunugod sa pagtubod. Nakulangan in evangelization, nakulangan in doctrinal information, takulang. Ninuli nga ni itakulang kaya ang mga padi. Kulang ang mga padi. Kulang ang mga paratukdo sa simbahan. Kaya nakulon ang mga Katoliko na haraluyo na sa pagtubod na ini, pero diiton ang sa indang naaaraman, manunugod sa pagtubod Kristiyano o sa pagtubod Katoliko. Mga tugang, kaya iyo po ini an hinahagad sa satuya, kan ikaapat na Domingo kan pagkabuhay liwat. Ipamibita po sa satuyang kagurangnan, ang grasya nin pagkapadi. Hagadon tanalugod, padago siyang magpadara sa sato nin mga padi, nin mga relihiyoso, nin mga misyonero, o mga tao na handa na magdusay kan sa diri sa pagpadagos kan misteryo or ministeryo ni Kristo. Siri manhagadon ta, nalugodan ay nabindisyonan an sa indong mga padi. Ang mga padi po nindo mga tao man, mga parakasala man, ang mga padi nindo bako man mga perpekto, dakul man may mga makanus mo na ugali, may mga limitasyon, may mga pagkukulang. Kaya kay puhan mian sa indong mga pamibi. Nalugod, ipamibita sa mahal na Diyos ang mga kapadian na maging dayupot man sa sain ng mga panuga. Nalugod sa paagi kan bendisyon ni Kristo, sindagabos maging marahay na pastor na padagos na nag-aataman kan simbahan na ipinapaataman sa sainda kan kagurangnan. Sangaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Matindog na po kamo. Nagtutubod ako sa Diyos sa mang makakamhan. Kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang nenta. Ipinagidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong. Uminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nag-aaram kan labilabing pagkamuot na winara sa to kanama sa pagtugot na kita apodon na mga aki niya, may pagsarig niya tong idolot sa iya ang satuya mga pangangaipo, ang simbag po sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing siring ki Jesus, ang mga namamayo kan simbahan, maging tunay asin maimbod na mga pastor, kan sa indang ariponpon sa dalan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing warasan kita kan kagurangnanin pagmakulog, na makisumaro sa mga kaugmahan, asin mga kahorasaan kan sa tuyang kapwa, dangan makaarog kita sa pagkamuot kan marahay na pastor.
ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga hovenes, magkaigwanin kusog buot asin bukas na puso, na maging mga pastores kan ariponpon kan kagurangnan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang sa satuyang komunidad, makamate kan pagkamuot kan marahay na pastor, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magpahingalo sa katuninungan ni Kristong nabuhay liwat, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makisumaro sa kapanoan nin buhay, na itinagama sa inda ni Kristo sa langit no nakahadean, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, mantang naglalakbay kami sa buhay, tabangi kaming madangog an sa imong tingog, magkuyog sa imong mga tugon, asin maglakaw sa imong inagihan. Huli ki Kristong kagurangnan. Amen. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Di sa mong pagkamuot, ang bilog niya mong buhay, katalingkas. Ako aman kagurangnan, ingatan niya mong unyan, tugod maging katain kaligtasan para sa samo. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako, ansa indong atang, ako on man kan Diyos na makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan, atang sa saing mong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita.